Ade Robibar salode gilja ka·e dongana. Church-ko gilja. Bamale cha ringkujakon da? Ringkuja, mang tengade. Aba, aina bachenga? Ong·ade, bachini angaba ma·sija baba. Bijiska tangsa, an skanagede, angaba maniatna man·ja. Bachini angaba ina ong·ade. Jongara mainasa babani sastro poraiako disturb ka·enga. Babade Robibar salo gilja ka·an donganako nikjama. Mongkanang Bijakba maikon song·ona oade. Aiba bachini pila sokbaode angkosa kring tegnok. Abi, aini gisikkode Isolsa namatna man·aignok. Oe jong, ainode Isol bi·chakna naignok. De abi, indakode na·a Isol bi·boya. Hai jong, ukode Isol bi·na chakatbo. Songgipa apa nokon dongama? Am, dongaba, song·eboda. Yo, nokoroba. Arata silkuma. Nasa na·ming golpoe ronani mingna ibai roenga. Yo, bi·sarangni katta ra·jana betbete roen arate niklade. Oe, jok ginchila ma·gipa, an·ching me·chikmare dedrang betbete indaken skosaya, tagri chena kama, obo. Chingode bi·sarangsan ong·jana. Gisla pagipaba gilja rarana, mondoli rarana. Angkoba pa·pabona, o, gong·jade. Ken ebrange roan namdikpate nikayangade. Gilja i·giparangba namtokjana. Gisik pil·naba gong·jaonan. Gilja re·oba, Isolni kamko ka·oba, majoaniko man·patjana. Gong·jaonan. Oeba, uara namakon dakengaba da·nang. Anga dingtangde, nono, ginchila bijak sona sakjawa, ane nokchi chenganakon, silkumaba. O, de angkon chengsua dakchaigen, me·su samjakon ame songnaba changkaja. Gisik dango chanchiba, an·tangba ame songnaba changkaja, bui chai me·sikagen nokne. Da·orane, ra indakode, ginchila ma·gipa, re·angskabo. De, indakode, re·angskana ne. Ma·gipa, ka·sarakoba robataina. Ama Ginchila mi song·jokma? Mide song·jokchim ai, mide song·na song·jama rosenga. Angan dakaengani nin chanchienga nangkuara. An·tang chanchi me·su samjakrangkode, ami song·pabon ara bi·sarang. Ia pagipaba magnan nokko roaia. Aganiba skiba an·pajama? Aira, manasa nokkono skora repet simaya. Babara Robibar salona sastro porainganaba. Kajra bi·sa. Na, namangmang bebera dakna nangama? Tangode wa·akorangchi chima changrokanga. Nokoro, nokoro baiban dakpila namjabebe. Ang nokko Lunch ong·kode ka·sanok. Da·o na·a, na·ara sastro poraiengama. Golpo ka·nan man·kujade, na·mangda. Sastrora, sastrora poraiora mai golpo donga, mamungkon golpona man·ja na·mangara. Maiko skie chinganemang na·ara skie narara. Sastrorara nisima. Manderangde sastro skie raraiode namtokengamba gita. Bilsila ma·gipa, na·ara skatang somaiko nide re·jujogen. Nokona sokode na·ara chingcheng chanchengja skatangtangede. Angaba suk ong·ja, dedrangba suk ong·ja. Namjadeko an·ching nokdango tom·tom ong·jawa. Baba, tong·ana bachi ang jokbai. Aini mane anda gede. Aya, bachi katangama, bachi jokai. Amini buda jongko, bachiba katangde. Katrangsa kenbo, de sadi buda made. Agur dugo ne. Baba, angade nokko roja joka. Ayan nokko roba namjabe, angade je jiba ong·a. Je joai keno. Ya, maiko agane baba dada. Na·a dakgipa kattarangko aganabe baba kango. Na·ma namjabe chinga namengaba. Unigimin na·a tom·tom robo. Baba na·a daknabe ne. Angaba duk ong·a. Je ara je ara tom·tom robo ne. Jong na·a maina dakgipa kattarangko aganenga. Anga aro babade namkengaba. Noko tom·tom roebo. Aira, awe ching nako de, awe ching da. Anga me·su tariaskana. Dakode nono na·a me·su tariaskaboha. Anga awe skana dakode. Jong Bilku, ibakoba agana. Mai nabe, aira bachiangjok. Ong·ja jong, an·chingde ainade Isol bichaktaina nanggen. Ong·jaode an·chingni nokdangde tom·tomjawa. Oe abi, namjaoba aira an·ching alde dal·ajok. Uni gimin an·chingde ainade Isol bichaktaina nanggen. Abi, an·chingde Isol bichaktainama? Na·a bichaktaimana abi? Ama Gunsila, jong Bilku nokonma? Ane gisik sung·jai ming. Mamungkon chanchie changjai roaijok. Am donga baba, jongba donga nokon. Baba, duk man·aibeha. Ainaba chinga abini Isol rimchaksoa. Abi, an·ching pamongchiba i·nama? Am nambebegen jong. Oe ama. Babu, na·simang chanchia bilongen ama. Anga duk ong·a. Indiba na·simang dakgipa chanchiarang nanggen. An·chingni bia chisan ong·aija, indiba an·chingni pamongba bi·achina. Na·simang pamong siabone, dedrang. Na·simang pamong siaimina, agalbone. Am, chinga re·angen baba jongming. Am, baba chai an chimatgen. Te, ian koni ne. Duk ong·a, indiba na·simangni kam nambea. Na·simang pamong siaiming, an·chingni bichakna agane ne. Pamong noko dongama? Dongaba. Mainaba i·bama nono? Asongbo, asongbo. Asongbo. Mainaba i·bama? Pamong, chingni nokdangde tom·tomjaengasa. Una bichakpachina agana i·baengasima. Oh, maiba ong·ama nono? Nokdango maiba golmalrang dongama? Ma soba sa dingengama? Ong·ja kamong, ai bilongen an·chingnasa bichakna re·baenga. Oh, de. Oh, re·anggen ne. Chanchi. Man·a ong·ode seng·na re·angkubo ra kamong. Re·angaigenba. Oh. Re·aigenokba da·o. Da·o na·song nokona re·soaibo, re·angaigen da·o. Dakode re·skaina kamong chingade. Oh, de, de. Tango re·anggen ne. Noko mande dongama? Oh, dongaba, oh, pamong ibajo. Iba napabo, pamong asongibo. Asongna pamong. Ama Binsila, pamong ibajo. Pamong ibajo. Babu Wilpura. Nambar bakchang ama. Amako agani kuna ama. Pamong ibajo, pamong babo. Oh, hai pamong. Pamongde mi cha·e baba ibaja masai. Am cha·e re·ibaraba. An·chingara salni salgnirangijok home care ka·e aro cha·ate nokma. Am, ai nokora pamong, ka·ate ra·a bijokora. Ong·aigen pamong, a·bachenge home care ka·ate bijok. Indide an·ching da·o home care-ko a·bachengna gita bang·gija Isolo bi·chengna mo. Hai, Isolo bi·na. Mitelako de·doko man·a ksagipa salgini Jehoba, salgimikko nang·ni ka·saan baksa gita ia somaiko man·engon nang·ni kattigimin nokdangona re·bae, nang·ni kattako aganna songko man·engani nang·ko mitelbea ine bi·chenga. Ia somaini bako bang·gija nang·ni kattarangni gimin chanchirimna skang nang·ni donge dakchaka donganiko mitele, tanggipa Jokatgipa Jisuni bimungo bilko bi·aha. Amen. An·ching gisiksan Isolni nama kattako poraina, Toe Skianirang odhai 14, pod 1-ko an·ching poraina, skanggipa aro da·o joljol poraiani ja·mano Ephesus odhai 5 pod 21-ko aro 25-ona poraiangnabo. Ina gisik gnanggipa me·chik sakanti noktangko rika, indiba gokagipa uko jaktangchin pe·e gala. Gnigipa poraiani Kolosirangna odhai 3 pod 18-ko poraina. Sikgiparang Gitelo nitoa gita setangtangna bambo. Gittamgipa poraiani Ephesisrangna odhai 5 pod 21-oni 25-ona poraina. Kristona kene saksa sakgipinna bambo. Me·chikrang Gitelna gita setangtangna bambo. Maina segipa jikgipani skotong. Maikai Kristo mondolini skotong ong·a aro ua be·enko jokatgipa. Indiba mondoli maikai Kristoni ning·o ong·a, uandake me·chikrang pilakni gimin setangtangni ning·o ong·a. Me·asarang setangtangna ka·sabo, jedake Kristoba mondolina ka·saaha aro ua uani gimin an·tangtangko on·aha. Ianona. An·ching da·o iani gimin chanchibebalatna man·gen. Gisik gnanggipa me·chik ine aganenga. Namen gisik gnanggipa me·chikde ua sakantian an·tangtangni noktangtangko rikana mo. Namen da·o iano nikatna man·enga. Indiba gokagipa ua an·tangtangni jakchin pe·e galana. An·tangtangni noktang namenganirangko, aro tom·tomanirangko, nosto ong·atanirangkon, gimaatanikon, ian gokagipa me·chik ine aganenga. Namen an·ching mikkang janggi tanganio, an·chingni noktangko rikengon, an·ching chikara chikni kri aro seara seni kri bamgrikao Chakchikgrikao nokdangrangko, nokdangko rikangnamo. Nokgipa maiba kattarangko aganani donga ong·ode, iana somaiko on·aha. Anga ia somaini bako, anga re·anggimin salrango, anga nokdango dedrangko, arang nisigipako, bang·a uamangko namnikgijani kamrangko, nama kattako agangenchim ong·oba, anga uamangko skatang·anbeaha. Aro angni segipani kosako, anga nanggijako uamangna aganaha aro uamangko duk ong·ataha. Uni gimin, Bilsila pagipa, angko kema ka·bo. Em, amo ong·ja. Anga kema ka·na man·a aro Isol an·chingni bate kema ka·gipa Isol kema ka·a. Ugimin.